1977年8月16日、王は死にました。エルビス・プレスリーは42歳で死去しました。彼はメンフィスの自宅で意識不明の状態で発見され、直ちに病院に運ばれましたが、1時間もしないうちに不整脈で死亡したと発表されました。プレスリー死去の知らせに数千人のファンが彼の自宅に押し寄せました。Had tickets for his concert for next Saturday night. Gonna keep them as souvenirs. プレスリーは1950年代半ば、伝説のマネージャートム・パーカー大佐とともにポップ音楽で史上空前のブームを作り出します。彼はリズム&ブルースとロカビリーを融合させたロックンロールを作り出しました。アメリカのティーンエイジャーは熱中しました。56年から77年の間に106曲がトップ40入りし、28枚のゴールドディスクを獲得しました。代表作はハートブレイクホテル、監獄ロック、ハウンドドッグ、冷たくしないで、ラブミーテンダー、恋にしびれてなど、33本の映画に出演し、世界的な名声と人気を手に入れました。1950年代末の彼はセックスシンボルでした。1958年、彼の徴兵に数百万人のファンは悲しみました。船でドイツに向かう彼の見送りに何百人ものファンがやってきました。Since you've been in the army, have the boys given you kind of a rough time in the barracks because of your past career, would you say? No, sir, I was very surprised. I've never met a better group of boys in my life. They probably would have, if it'd been like everybody thought. I mean, everybody thought I wouldn't have to work and I would be given special treatment and this and that.But when they looked around and saw I was on KP and I was pulling guard and everything just like they were, well, they figured, well, he's just like us. 彼はドイツ駐留中にある中佐の娘プリシラ・ボーリューに出会います。彼女はまだ14歳でした。8年後の1967年、彼らは結婚します。月日が過ぎ、かつての使用人がエルビスのドラッグ使用を公言します。彼は肥満にも悩みました。それにもかかわらず、たくさんのファンが彼を慕いました。1977年8月16日には、世界中の何百万人もの音楽ファンが、比類ないロックンロールの王様、エルビス・プレスリーの死を悼みました。
卒業式の前の日に心を告げに来た人は私の悩む顔を見て肩をすぼめた。誰も彼も通り過ぎて二度とここへ来ない。青春は壊れ物、愛しても傷つき、青春は忘れ物、過ぎてから気がつく。はがきなんか書いている。お元気ですか？皆さん、いつか。